Nih, tinggal dikit lagi. Ini palanya gimana nih? Ini pakai pala lu aja. Ih, jangan pala gua lah, Pak. Palanya belum ada, udah gimana sih? Bajunya gimana ini? Baju ada udah semua bang, komplit. Pokoknya jangan yang merah, jangan yang hijau, jangan yang biru. Rawan, Iya bang, putih. Siap siap. Ya, lu beresin, tak kalau udah kelar, kita go. Oke? Oke Gua jalan bang. Dulu bentar. Siap bang. Kali berdua nih kelakuannya. Kita kalau marah-marah gimana? Udah, ini orang Kenapa ini kenapa? Kenapa tahu nih. Iya bang. Eh, Din, lu kok orang lama di sanggar. Hah? Lu kok kenapa bisa ngoncong-ngoncong anak gue? Hah? Tahu lu gimana Iya, sih Be. Segala anak gua lagi Iya lu be, mohon maaf be, bawa-bawa. Mohon maaf be, bu. Bagaimana Iya. ceritanya sih? Lu maksudnya apa bagaimana? Kebetulan tadi Kerja kita. Makanya kalau lu mau jadi hansip tuh yang bener kerjaannya. Iya, lu nggak kayak si bodong ngono. Nah, kita kan udah jagain kampung bener udah. Lah kalau lu bener mah jadi hansip mah, bener-bener lu bisa naik pangkat lu. Emang hansip ada pangkatnya? Ada pangkatnya hansip mah.